Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 21 tarík, Marc 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé beci bebuddí, beolomi hotá, Rohingya zará niki hodún Rohingya koumor bútotti ICC kuthot mazé, dase Rohingya thaimot Boicomugri Ataullah sábore ICC kuthot foóñsai dito hoór. Moge yó beci sintat foijjé. Foila to kúci kúci cúoijjo rai háil, ya beci sintat asé dé ki. Ehón neta tái gile goi. Neta zodi ham goróinna zodi, neta zodi tái gile goi. Ene Boicomugri Ataullah sábolla dase eéñte, jan foran manúic. Éçe uore zodi aró oissé en hoilé manúic aró hondilla hálot óiye de yían. Hondilla, muhábbot beci ói giyé de maincótti, maincé Mog ókkole zani farer. Óibo de yíano tará yó hoi fare, taró politics loi kéladde no ni. Zibá politics. Politics hoódde Rohingya hotár mazé politics en hoódde ri. Ingrazi hotár mazé politics. To politics loiyóre taró duñrer hísabe ítara ot fadduwa. To foila de dóri félaiye, dóri mottor fáñci dibo, endilla ekkán, maincóttu acá accíl. Ya zibállai boliyóre manúic morer, híba hebazotot giyóre ar bekkúne, tará dase perecanit fori giyé, ibáre zodi lorai rai no óile, ubade táa zaibo. Ibáre zodi koumor áte mara bai no faille, ubade táa zaibo. Paátte no báñgibo, paátte aró ham beci goribo. Paátte aró ham beci goribo, endilla ekkán bekkúne bafer Mog ókkole. To beci issá news e wagaira ye, hátgana zodi tulamula diyóre zodi lekédde héndilla óileyo, to báfanar mazé beci ki óit fare. Goillám de ekkánolla óilde ar ekkán, eto manúic di feçai mari no faillám. Eduggún Rohingya koumore gulam dóillám, toó mari no faillám. To ya hontal óibo de, bafe. Beci. Ér bade zaiyóre ICC kuthot foóñsai do en hoódde, manúic ókkol hodún, endilla hodún. Hoór eriya, ICC kuthot foóñsai do. To lekédde yó dui ekzon, dui ekzon. Ziíne, zarár nosol gom, hítara lekédde eriya, dui ekzon, dui ekzon lekédde hoódde eçe foóñsai do. Ítarattú eddúr elóm udda nái de, charge sheet zoma goitté 90 miliyon thiañ lage, ICC no, ICJ kuthot mazé. Hodún? Ukilor hóssa baade. Eçe 1 gónta ukil zaiyóre, 3 gónta tíaibó de, fúnaibó de, fúnibo de, eçe 3 gónta boói táa no foribó né, 3 gónta. 3 góntar mazé 10 miliyon thiañ age di féla foribó ekzonoré. Tin zon óile 30 miliyon age di féla foribó ítararé. ICJ kuthor ukil ziín giyói híinor hálot dekódde no ni. Añárar mamela loiyóre Bormaye ziín goijjé híinor mamelat mazé maincé bekkín cíki félaiyé buli buijjílam. Eçé de oga osabba maágena de aró bicí táai giyói. Aró de manúic bicí táai giyói. Tuáñra ítararé arekká bol diyó na bóle tui zaiyóre gari ekkán bóri, pelin ekkán bóri zai diya goi. Pelin ekkán bóri zai tui diya goi. Tóile bana moddima fail goitté 90 miliyon thiañ lage. 90 miliyon thiañ híine íin loile, zoma goille, moddima fail óiye. Yó ukil ókkolottú zasai basai gorí baade. Yá moddima eçé luwa zaibo né, en hoi. Toóu ukile zasai goríbolla 10 miliyon, 10 miliyon thiañ agottí World Bank ottí taráre eçé fargai dibála foré rosmi. Ó bi beggún dholar. Ene ziín hoóir eriya, ziín hatgana gorér, ziín hatgana lekér, itaráre foóñsai de hon hoór. Honó mikká zaiyóre mitir no marilé, dui mitir amma tin mitir no hoilé azinna háite musibot óibo de héinla manúic. Honó mikká zaiyóre honó kompánir mazé ham no goillé, eddin dui din anik zodi ham no goré, tóile guñça background hóraf ói zaibói de, beçi boddo daibo ói de, héndilla manúic. Íine hoódde ICJ r mazé foóñsai, ICC t foóñsaito. ICC r hotá zane dou. ICJ court ot mazé, mani, gom hóraf justic gorí bafe sinti saibó de. Ibá hoddúror óiye de mamala yían héen hoiyóre tui fazi yían asé yá, ICJ court yíanor mazé uddá 100-150 miliyon tiañ mamala zoma goríbar cót lage. Te héçe uore zodi manúic uggúa héeñte mole nuzalam aban, uçá toré aññí Bormar hókumot tán gosái dilam. Keéngorí bi gorgói en hoi zodi, Allaye rahmot gorouk, mole nuzalam aban, keéngorí bi gorgói en hoilé, ite Bormil edde balti nahol zuan tar hañdottí sók no za, híte uán sómoli faribó né? Ódode yían Min Aung Hlaing or ham. Othoba ene. To eçé zodi te hoó, foói mariyóre gáñth farai no zane de, kiyá? Foói mari súan doron zattar ham no, beci furan maincór ham. Súanor mazé foói mariyóre súan doron. Abo noóile súan dori táa foribó, héçe dhíka dhíka zaibói. Noóile darbaile darba táa foribó. Ham nái. Beci furan maincór ham diniyan goron. Te ite ikká de ikká no sine de hé beça, ite zodi hoó, óre bero udda foóñti gosái de, tóile ar de hono, eé? Yían. Ítar demakor bar kule. Há, óibo ki asé? Ekkán nái. Te endilla manúic de hoózon asé de, ine hoódde de. Tuáñra murubbi ókkole ín dure, ínor hotá no hoiyó. Héçe mokoddima zoma gorí, abbar Rohingya koumor fóti, iyót mazé kuthot, Rohingya koumor fóti dibolla hono e koumottí hé thiañ, hé mokoddima, e ukil nái. Guñça Rohingya koum bekkín kissú gom mazé dola goillé 2 biliyon thiañ no óibo. Hodún? Kula hale Rohingya koum udda kilu kilu zodi dola goillé 2 biliyon kilu no óibo. Toi ítara keéngorí 150 miliyon thiañ tuaiyóre faibo? Toi nizam mari tákon, ar dubari hoór hotá ma buccu larer matá hotá har bari bari. Ó, íbar ki asé? Endilla ekkán bába sinta gile, añárar manúic ókkol tuáñra dua goró, duattú háli no raikkó. Dua beci nosib bodoli di fare de hé cis. Yián Allah hoiyé de, hadise Kurane tuáñra zanor. Ó, yar bade zaiyóre hefazotot asé de yián ekkán añáralla boro big point. Kiyá? Moge mari no faribó, Bormaye mari no faribó, Rohingya koume mari no faribó, ar ducmon ókkole ducmoni gorí no faribó. Zetodin asé yiánor mazé hefazotot asé de yián. Ba, bar mikká neelile aró musibot. Íballa 300 laibo manúic fara dibolla. Toh Allah ziyót raikké yót gom rakók, dua goró, ahasan zindigi douk íbare. Añáralla buli beci zorurot. Eilla ekkán cis hoibar óne añárattu ziín óibar no accíl ín ódde. Añárattu ziín óibar no accíl ín ór. Age añárar Rohingya ókkole hotá hoitám de saittók baade. Ekkán dhoóñr maincé hotá di beçáile, daháikke diya fore dhoóñr maincé goi hotá ekkán di beçáile, yían añára saittók baade faitam de. Íin eçé añáráre durot hotá yían aite aite ki ói zagói hotá yían? Dhoilla bodhoilla kisím kisím ói zagói. Kiyá kisím kisím ói zagói de? Uitará hoó ekkán, eçé tin sair zonor átottú hotá yían eçé aite aite hotá yían beci tobka bodoli zagói. Toh añára de yá dairek hoó de honnót yían zaiyóre foijjí goi. Gomor thalot. Étella, incá Allah háir ekkán, ziyán Allaye goré, yíane háir de, bondaye goré de, yían háir no. Toi zará ICC court ot loi zar, ítarare Allah hedayet douk. Romzan yián tarálla tuáñra dua goró, yián ruza, Romzan mac, ar onora video wagaira wagaira saiyóre thaim borbad gorí no felaiyó. Dua goríyóre Allaré hoó, dua goró. E duar matahate za gorí faro, yián tuáñrar ham de. Tuáñra thaimoré borbad gorí no felaiyó. Toh, háforor hóbor, 1 gónta, adá gónta, 2 gónta saiba de, saiyó, yar baade tuáñrar ebadotor mousum, saiyó lagatar. Iín saár mazé uin forai felaiba, yián beci zoruri. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.